Ӕрвонг уӕвыны ӕппӕтуӕрӕсеон боны фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой акци. Сӕйраг хӕс – ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын, уыимӕ нозт ӕмӕ тамакойы ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ аразын. Кинотеатр «Дружба-йы цур бархион медиктӕ сидтысты ӕрвылаз диспансеризаци цӕуынмӕ. Дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой фӕрстытӕн ӕмӕ уӕрстой сӕрмагонд сыфтӕ хъӕугӕ информациимӕ. Организатором является Республиканский центр общественного здоровья и медицинской профилактики совместно с общественной организацией «Волонтеры-медики». Мы проводим беседы с людьми, рассказываем им, объясняем, что это такое. Важно понимать, чтобы люди понимали именно физиологию процесса, что происходит с человеком в процессе употребления алкоголя. Мӕнӕн ахӕм мероприятитӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц уымӕн ӕмӕ нозт сафы адӕмы фылдӕр. Ӕмӕ йӕ иуӕй хатт адӕм нӕ фембарынц, ӕндӕр цӕйдӕр аххосӕй фӕкӕнынц. Ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр нозт сафы адӕймаджы кӕмфӕнды дӕр. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, фӕндагыл уа, хорздзинад уа, ӕвзӕрдзинад уа.